Hnub no yawg hlob Li Nyug yuav nqa tus chaw las thiab yuav nce tus Li Nyug yuav ib thaj neeb. Thaj neeb no yog thaj neeb cheb vij sub vij sw ntiab tus poj dab no, kom tus poj dab no tsis txhob rov qab los rau teb chaws Amelikas lawm na. Yog hais tias tus pog no yog nej nkauj nej muam, txhob tu siab mog. Yog nej ntxhais los txhob chim na. Yog nej niam los, kuv pab nej txaj muag lauj. Tus pog Maiv Xyooj no na, ua cas yuav tau lub npe hu Maiv Xyooj thiab lauj? Lub npe Maiv Xyooj no yog ib lub npe zoo nkauj thab maj das thiab na. Tab sis tus pog no na, muab ua lub npe no qias tag li lawm. Yuav hais los txhaum, tsis hais los txhaum, tuaj ces tsam tsis zoo mloog li, tsis tuaj ces tuaj muab nws pob ntseg ntswg zoo li twb tsis muaj pob ntseg li lawm thiab los. Xyov li lauj kwv tij lauj. Xav xav mus xav los yuav tuaj muab chaw las lij nws niag pob ntseg xuaj no los zoo li tsis khwm thiab. Tsis tuaj muab nws txiav pob ntseg los niag tsov tom maum twm no, nws maum npua no yuav tsis paub kev cai li. Txog twg tshom twg, txog twg tshom twg. Maiv Xyooj lauj, koj na, xyov yog koj ntse dhau li lawm es koj khwv tswv yim yuav mus noj cov kwv tij Hmoob Nplog los xyov yog koj ruam tiag tiag li lawm. Kuv tsis paub koj lub neej na Maiv Xyooj na, tab sis zaug nuv na, zaug nuv yog zaug koj ua rhuav plhu loj tshaj plaws rau cov Hmoob Mes Kas lawm. Ib tug niag poj ruam, tsis yog hais tias koj tsis zoo nkauj es kuv thuam koj na. Yog koj txoj kev qias kuv thiaj tuaj thuam tuaj cem koj. Sim neej es koj twb qia neeg tshaj qhov qhia lawm na, es koj tsis paub txaj muag li los? Tsis tas li los koj lub neej yav tas mas koj lub qhov ncauj mas liab npaum nkaus li nplaim taws li thiab lauj. Cem tus ub tus no tej qhov pim qhov qau, nrog luag sib cav sib ceg txog qab vaj tsib taug li, ua nqaj ua nqug li thiab no lauj. Ces hnub no lauj, xyov yog vim li cas ua cas koj yuav mus Nplog teb lauj? Xoom xais hais tias ntshe koj tham tau qau mos tid lawm es koj yuav mus noj no puas yog? Mas rau qhov tias yav tas los koj yeej muaj plhus ntxiag, muaj plhus ntxiag txog hais nrhiav cov hluas nyob Nplog teb ne. Yau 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 yau, koj niag twb ruam ruam hais lus es twb tsis puv pa li lawm na. Pais kev es pais kev twb pais tsis ncaj lawm na. Noj nyiaj xias lawm xwb na. Es hnub no koj cia li yuav maub dub mus puag tim Nplog teb xav tias koj yuav mus nrhiav neej zoo no los? Koj puas paub hais tias koj ces raug luag luag lawm xwb na? Saum yaj no los tsis muaj leej twg yuav koj no na. Hauv yeeb los tsis muaj tus yuav koj los na. Av twb tsis yuav koj los na. Tsis muaj ib lub hleb yuav haum koj na, koj puas paub ntawd? Koj tuag muab koj coj mus hlawv, hluav taws tseem khiav na. Hluav taws twb tsis xav hlawv koj na, koj puas paub li ntawd? Ua cas koj yuav tsis paub txaj muag li lauj, Maiv Xyooj lauj? Zaum nuv yog koj ua rhuav phu tshaj plaws sim neej no, kuv tsis tau pom ib tug poj niam Hmoob Mes Kas yuav mus ruam qias neej tsawg tswv yim los xyov yog koj ntsim dhau li lawm, es koj mus Nplog teb es koj yuav mus dag noj dag haus na. Koj xav tias peb cov neeg Hmoob Mes Kas no peb ruam los peb tsis paub los? Koj tseem poob koj daim debit card lawm los? Koj xav hais tias koj hu los rau koj niag ntxhais es pais ua lawm ces cia li tuaj ntag. Koj ua poob lawm koj hu mus lees nyas tag, luag mam ua daim tshiab tej yuav tos ib vas thiv tawm tej no mam tuaj txog yus na. Tsis tas li ua cas koj poob koj daim debit card xwb es koj twb muaj ntxhais ne, viv ncaus ne, muaj neej tsa ne, muaj pheej muaj ywg ne, es cov no xa tsis tau ib qho nyiaj tuaj rau koj li los? Es koj cia li tawm tib tug niag es twb tsis muaj caj dab li no na. Es cia li los thov nyiaj hais tias txog hnub twg koj daim debit card tuaj txog koj mam muab nyiaj rau lawv puas yog tiag mas? Sim neej no mas cas koj yuav ua rhuav plhu tiag tiag qias neeg tshaj koj li lauj? Los xyov yog koj ntse dhau li lawm lauj? Ntsia koj niag cwj pwm qias neeg koj na. Koj mus txog tim ub es koj daim debit card poob lawm los tseem tshuav txheeb tshuav ze nyob sab teb chaws Amelikas no cas koj tsis thov lawv? Puas yog koj tsis tsim txiaj, niag tsov tom poj ruam? Koj tsis tsim txiaj es koj tus choj twg los koj muab hlawv kub hnyiab tag li no na. Yeej tsis muaj leej twg quav ntsej txog niag tsov tom pog vwm poj ruam ntawm koj na. Niag pog qias neeg hais lus tsis puv puas na. Ua cas koj yuav mus xuaj ua luaj li na yog? Yuav mus txog Nplog teb es yuav mus ib tug niag neeg niag pog ruam thov khawv niag pog qias neeg pais rau ub rau no es twb tsis paub lus Nplog li los na muaj plhu ntxiag. Hnav lub niag khiab mis dawb mas taug kev mas ntuj qias tshaj li lauj. Twb qias npaum koj los koj lub hlwb tseem ruam npaum koj thiab. Hnav khaub ncaws los tseem qias npaum koj lub ntsej muag thiab. Sim neej no ua cas nej cov Hmoob Xyooj yuav yug tau ib niag pog qias neeg ua luaj li na? Tseem yog Hmoob Xyooj thiab mas nej cov Hmoob Xyooj mas poob ntsej poob muag tag li lauj. Tsav Pim lauj, koj tej nkauj tej muam na Tsav Pim. Ntsuab Xwm lauj, koj tej nkauj tej muam na. Nom Pov lauj, koj tej ntxhais tej nkauj tej muam na. Ua cas lauj, zaum no lauj, Ntsuab Xwm lauj, nej twb raug yawg Siv Yis Xaiv Kaub na tuaj ua ib thaj neeb diab vij sub vij sw, ua cas nej niag vij sub vij sw tseem nyob ntawd na? Nej niag nkauj niag muam niag ntxhais niag pog qias neeg pog rhuav plhu no na. Nej hnub tam sim no ces nyob Nplog teb es mus sawv ntawd ces tos luag yuav rau noj rau haus, tos lawv caw mus tom vaj tom tsev, mus pw tom vaj tom tsev yeej tsis muaj ib xis nyiaj li na. Tsis yog hais tias kuv ntxub es tus pog no tsis zoo nkauj qias neeg kuv cia tuaj thuam na. Kuv tuaj thuam 100 tsav yam ntawm nws lauj. Qia neeb los qia neeb, tsis ntse los tsis ntse, kob huam los kob huam. Xyov yog tseeb los yog tiag, nws hais tias nws poob nws daim debit card lauj. Ntse ntse dhau es yuav mus npav khwv noj khwv haus nyob Nplog teb lauj. Es nws yuav nyob kom txog lub 12 hlis ntuj, Hmoob Nplog noj peb caug tag nws mam los tsev no lauj. Nws yuav ua ib tug dev thawj thiab tim Nplog teb es yuav ncig rau ub rau no, yuav mus thov noj thov haus. Hu, lawv yuav Kentucky Fried rau noj mas ntuj, npaum nkaus li tsis tau noj dua li ntag. Tsov tom pog qias neeg. Cas yuav mus rhuav plhu ua luaj li tiag ntag. Koj txoj me kev tsis txim txiaj na. Tos koj mus txog Nplog teb yeej tsis muaj ib tug txheeb tug ze, tus neej tug tsav yuav xa nyiaj tuaj li na. Yus kuj hu loo xov tooj rov qab los rau tom vaj tom tsev, tom neej tej neej tej tsav tej phooj tej ywg tias thaum niam, viv ncaus, ntxhais, xa qhov nyiaj tuaj rau kuv soj, kuv daim debit card poob lawm na. Ua cas tus poj ruam tus poj qias neeg no ua cas yuav li cia li ua ib tug niag dev thawj thiab nyob tim Nplog teb thov khawv rau ub rau no li es tsis paub txaj muag li ntag. Ho, tus poj ruam no na, ua cas yuav mus qias neeg ua luaj li. Pab nws txaj muag dhau li lauj cov kwv tij lauj. Nws yuav ua cas nyob txog 12 hlis ntuj es noj peb caug tag na? Tus niag pog no niag pog noj nyiaj xiam nyob teb chaws Amelikas no xwb na. Nej muab coj los ntsuas coj los luj mas, yog yawg hlob Li Nyug no na, kuv poob kuv xiam kuv daim debit card lawm na, kuv tseem tshuav kuv cov credit card ne. Tsis tas li los, kuv hu rau kuv tus tub tias Ntxawm, xa qhov nyiaj tuaj rau txiv soj. Tsis tau los kuv hu kuv tij laug na, kuv kuv cov muam na, kuv poj tham na, muaj phooj muaj ywg teb chaws Amelikas no coob na yog. Cov tsis ntau los yeej txaus me ntsis thiab lauj. Koj hu ib tug ob nyuag pua ib tug ob nyuag pua xwb ces plaub tsib leej rau leej xwb ces tej zaum yeej siv tau nyob nyog noj nyog Nplog teb lawm ntag ho. Es tus poj ruam no tus poj qias neeg no na, she have fucking tsis tsim txiaj li burn all her fucking bridge. Tus choj twg los nws muab hlawv kub hnyiab tag li ne. Es puas muaj leej twg quav ntsej na? Tus pog no nej ntsia nws xwb na tsis tsim txiaj ib qho li na. Nws tsis tsim txiaj npaum nws lub ncauj li ho. Nws lub ntsej lub muag los tsis tsim txiaj. Tus poj ruam no nws muaj quav muaj laij dab tsi mus Nplog teb na. Niag pog vij sub vij swm xwb na. Es mus Nplog teb es muaj laij quav dab tsi no mus rau cov hluas tid ntxias lawv pom dheev xwb na, lawv yeej paub lawm na, lawv ntxias nyiaj xwb na. Sim neej li lawv yeej tsis kam tuaj txais tos tus pog tsov tom vij sub vij swm no li na. Tsis yog kuv ntxub nws na, kuv ntxub nws txoj kev qias neeg. Kuv tsis nyiam nws txoj kev nws ua li no na. Qias tshaj plaws li lauj. Yog nws poob nws debit card no nws kuj hu tus ntxhais, ntxhais, xa qhov nyiaj tuaj rau niam soj. Xa es thaum twg yog hais tias daim debit card tuaj txog no los kuv mam siv tau mus, yog tias tam sim no ces koj xa me ntsis nyiaj tau kuv siv es kom kuv cia muaj nyiaj siv soj. Tab sis tus poj ruam tus poj qias neeg no na, zoo li tus dev thawj thiab lawm xwb na, es tsis paub txaj muag li los.